Pamiarsa, ngawit ngamargiangnyané program vaksinasi COVID-19 ring Indonesia, pamekas ring Bali molihang panyanggra becik saking angganing pariwisata. Vaksinasi katureksain kadadosang silih tunggil pamargi antuk nglimbakang malih widang pariwisata Bali. Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran PHRI Tabanan, I Gusti Bagus Made Damara maosang, vaksin COVID-19 kakantenang pinaka selah pamargi anyar sajeroning nglimbakang pariwisata. Parindikan punika taler mamargi ring tengahing krama, sangkaning sida nincapang rasa pracaya antuk mautsaha tatkala kahanan kaon sakadi mangkin. Wesanan pandemi COVID-19 sané sampun mamargi sué puniki, sampun ngawinang kahanan krama nénten janten. Nanging rauh mangkin sampun wénten vaksin, raris kadadosang pangaptin anyar ring kahanan puniki. Manut Damara, widang pariwisata ring Bali sida mawali degdeg, yéning vaksinasi ring panegara inucap sampun mamargi becik. Nanging pamekas ring perjalanan wisata minab wénten kawijakan anyar ring kahanan puniki. Sakadi yéning sadurungnyané paspor wiadin visa perjalanan kadadosang prasarat angga antuk liburan, ring pungkuran sida kawewehin antuk prasarat keterangan vaksinasi COVID-19. Ring pamargin vaksinasi puniki, samian kahanan miwah parikrama ring widang pariwisata pacang mauwah. Ring tengahing utsaha nglimbakang pariwisata, Kabupatén Tabanan madué potensi ageng antuk nglimbakang tur nangiang potensi sané kaduénang. Kacihnayang tatkala kahanan kaon sakadi mangkin, akéh yowana sané keni PHK, nanging malarapan nganggén média sosial pinaka promosi, sida nglimbakang potensi désanipun. Asil kreativitas puniki akéh sida ngedautin wisatawan lokal. Parindikan inucap sinarengan antuk panglimbakan krama, sané kantun ngrereh kahanan anyar antuk malancaran nanging antuk prabéa sané murah. Manik Bisnis Bali nguningayang.